Hello, hello. February ninga zaanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanglei kan ruah ding pawl hin thawngpang ṭha ngai um lo. Thawngpang chiat lungte si ko. Kawlram chungah cangmi siseh, Chinmi tulio ralzam an umnak hmun Mizoram ah thil a cangmi kong pawl kan ruah hna lai i Cun Min Aung Hlaing hi zeitluk dah a sung cang, mipi hriamtlai nih khoika tiang dah an phan cang timi zong kan ruah hna lai. Cun mino zeitluk in dah Rangoon lei Mandalay lei pawl ah an tlaih cang hna i an tlaihmi hna chungah a dam lomi zeitindah chunglei nih an chungkhar nih rian an ṭuan timi pawl le Palewa ralzam cungah thil a cangmi pawl, cun Kalaymyo khuachung ah sac ralhrang nih training thawk 2025 chungah training thawk le ṭinṭan awt an i timmi kong le a dangdang thawngpang pawl kan ruah hna lai i cun Falam le Thantlang hna kha update awk a van um seh tlawmpal update ka van tuah pah lai. Zinglei kan chimmi khi zaanglei a ngai lomi tete zong khan um pah i zaanglei khi ka van tel chih pah tawn. Okay. Zeisipoah thawngpang chung kan luh hlan ah biahmaiṭhi ah nifatin Laiholh tein zing he zaanlei he Kawlram thawngpang, Chinram thawngpang, ram hnihnak thawngpang, ram thumnak thawngpang mipi nih theih awk tlakmi kan chim peng. Laiholh tein kan chim i Nifatin vawleicung ah a cangmi thawngpang Laiholh tein theih nan duh ve ko ahcun kan YouTube channel The Chinland Information Chinram Thawngpang timi YouTube channel hi subscribe na tuah law subscribe na tuah ahcun nangmah nih thawngpang kawl hau ti loin kan chimmi kan YouTube ah kan chia bak in nan phone ah automatic in direct in a lut lai i Laiholh tein thawngpang nan ngai kho peng ve lai timi ka biahmaiṭhi ah ka van chim hmasa duh. Asiahcun thawngpang chung ka lut hna lai i pakhatnak ah tlaihkhihnak hi a tam chin lengmang. Tuhi nikhat hnu nikhat a tam chin lengmang i January thla chung lawngte ah Rangoon, Rangoon, Rangoon chung bak ah minung 475 mino lawngte an tlaih cang hna. 475 hi sac ralhrang nih ṭha tein an tlaihmi le Ṭingṭang kaiter ding le training kaiter dingmi hramhram in anmah sac ralhrang ralkap lu ding ah le hramhram in mipi do ding ah an tlaihmi hna le ṭingṭan kainak training campus ah an kalter an kalpimi hna an si. I mah hlei ah cheukhat an tlaihmi hna cu lampi ah tikhan aa chawk komi le a kal komi an tlaihmi hna zeitindah an tuah hna ti ahcun Tangka an hal hna. Tangka halmi hna hi palek le ralkap lawng an si lo i mipi lei zong cheukhat misual an um hna. Ralkap uniform an i hruk i an vak i mipi tangka an hal hna. An hal hna tikah thongli nga lawng si loin a tlawm bik tinghra, ting 30, ting 50 an hal hna. Cu lawng si loin sac ralhrang nih an tlaihmi chungah ngandamnak lei in buainak a ngeimi le a ngandam lomi an i tel hna. A ngandam lomi pawl zeitindah an tuah hna ti ahcun an chungkhar pehtlaihnak an tuahter hna. An chungkhar pehtlaihnak an tuahter hna i sac ralhrang he tonnak an ngei. An ngeih tikah sac ralhrang nih cu vial tangka rak kan pek. Cu vial tangka na kan pek khawh lo ahcun na fapa, na fanu a dam lo zongah ralkap kan luter lai i training kan kaiter lai, ṭingṭang kan pek lai, ralram ah kan kalter lai tiah an ṭhiphawi hna, an hrocer hna i ngandam lomi sac ralhrang nih an tlaih cangmi kha an chungri tangka an tlen hna i tangka an liam i an thlah ṭhan tawn hna timi kha thawngpang kan theih. Zeidah ka puai cu seh, zeidah ka van chim duh ti ahcun nifatin Laiholh tein Chinmi zong nan tam tuk an i tel cang tuah. Laiholh tein Facebook page ah siseh, YouTube ah siseh, fimkhur tein ṭhu dir u, um u tiin thawng kan thanh lengmang, kan au lengmang. Cheukhat cu an theih ko bu zong in chim ngai loin khuachung ah a vakmi le a lengmi tam tuk an um. E kan Chinmi an tlaihmi an tlawm ti lo. Cucaah Ralkap ah lu na duh lo i sac ral na tlai na duh lo ahcun rak fimkhur law leng na chuah ah fimkhur tein chuak daithlang hlah. Inn na um ah fimkhur tein um timi kha a hlei in mino le minung kum 18 in 35 karlak hi an tlaihmi le an kawlmi an si caah mah karlak i kum 18 le kum 35 karlak na si ve sual ahcun fimkhur tein ra um. Cu lawng si loin kum tling lo na si zongah na pumrua ṭhat pah ko i na hai te hna khi a san ahcun na luat hlei lo. Cucaah minung ka si cang ti aa hngalmi nih cun fimkhur tein ṭhudir i zuam hna usih law kal hna usih timi kha dawtnak le zawnruahnak he chim ka van duh i atu January thla chung lawng te ah Rangoon chung an tlaihmi hi 475 an si. Rangoon kong lawng ka van chim. Mandalay aa tel. Mandalay peng ai tel. Rangoon peng ai tel. Cun Kalay le Kalaymyo. Kalaymyo ah tuan hrang bak tuchun zong minung pahnih an tlaih ṭhan hna. Pakhat cu zu dawr ah ṭhut lio ah an va kal hnu i an tlaih i an hruai. Pakhat cu dawr ah hngakmi si nu. Zu dawr ah an tlaihmi pa kha an tlaihmi kha pa a si i a cycle an chiah ta i mi khan cycle inn an va chiahter i amah cu Kalaymyo SSU ralhrang pawl training campus training an kaiternak hna ṭingṭan penak hna kun an kalpi. Pakhat cu nu si i nu zong cu a luat hlei lo. A dawr chung a ṭhut lio an va kal i an va kal i an va tlaih i an kalpi timi kha thawngpang kan theih. Le Kalaymyo zong nifatin thawngpang a linsa le a linsa chin lengmang cang i sac ralhrang lawng an hrang lo. Jet fighter zong a hrang tuk. Wave zong a hrang tuk. Drone zong rocket missile a dangdang ṭihnung tuk Kalaymyo khuachung tu ah. Cucaah fimkhur tein um hna usih law ṭhudir hna usih timi zong ka chim ka vun duh i. Tlaihkhih nan duh lo i nan chung le lungretheih nan duh lo ahcun a din eimi kan si zongah i cawk hna usih law inn ah ṭha tein din ko hna usih. Inn ah kan din lo hmanh ah lam pawng hrawnghrang le dawr lak ah ṭhut i zudin le i nuam zong kha kaltak hna usih. Na tuah sualmi thil pakhat ruangah khan na nunnak sac ralhrang ca na hlan kho timi kha ca chi ka vun i duh hna i Kalay, Mandalay, Rangoon peng ti pawl ṭih a nung tuk timi chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in atu tan hi Chinram ah a rauh hlan ah boruak a sang ṭhan lai. Hakha boruak a sang lai. Tidim le boruak a sang lai. Cucaah zeidah chim ka van duh ti ahcun atu tan in Kalay, Rangoon, Mandalay a cangmi hi kan Chinram Hakha a cang lai lo ti ruat hlah usih. Hakha tu ah mi an check thluahmah, an tlaihmi zong tampi an um ve. Zeidah chim ka van duh ti ahcun atu tan Hakha a cangmi thil hi tlawmte lawng a si rih. Mandalay Rangoon bantukin sac ralhrang nih an power an hman lai i mipi an tlaih thluahmah ve cang lai. A cang la lo, a kan phan la lo tiin ruat hlah usih. Cucaah Hakha lei ummi zong Hakha cu khuapi pakhat si tikah mipi nan tamnak si. Ka cungah thil zeihmah tlung la lo ti timi ruat hlah. Sac ralhrang nih rian ṭuan hram an thok cang. Tlaih na duh lo i thongthlak na duh lo i tangka tlenh na duh lo ahcun sac ralhrang kuttang ah ral do le training kai na duh lo ahcun tampi rak i ralring law fimkhur tiah chim ca chih kan duh hna. Cun a hlei in Hakha cozah cozah rian a ṭuanmi CDM a tuah lomi tampi nan um. A hlei in Tidim Falam nan si. Kanmah Hakha Thantlang cu kan tlawm. An tel ve ko nain. Rak i ralring u. SSC ralhrang kut tangah mah ning tein rian nan ṭuan peng ahcun Chinland cozah ralkap nih a kan phan la lo, a kan naih ti la lo ti ruat hlah u. Kan domi Min Aung Hlaing hi zeitindah kan tei khawh lai kan ti lo. Min Aung Hlaing a dirkamtu le a ca rian ṭuanpiaktu, a support tu nan rak um rih. Rak fimkhur u. Nan caan a phan rih lo lo si timi zong ka chim ka van duh. Hin tluk kan mipi a kan thah kan nawn, kan inn le kan lo a kan hrawhpiak lio ah Min Aung Hlaing kut tangah rian a ṭuanmi le Min Aung Hlaing a dirkamtu kanmah Laimi Chinmi tampi nan um timi zong kan theih. Nan fimkhur lo i nan ralring lo i atu nan kalpi cuahmahmi nan rian nan ngol lo i dalan nan ṭuan ko rih ahcun nan ca zeithil dah tlung lai a phan te lai timi kha chim ka van duh. Atu tan cu 2025 cu dalan zong Chin le Hakha le ve ti um la lo. A caan a phak tiah cu thil a can tikah mipi tu nih mawhchiat te hna hlah u. kan ralkap pawl. Dalan nan tam tuk Hakha ah kan thei ko hna. A caan a za rih lo. Hakha operation an thawk rih lo. A caan a zat tikah cun nanmah zong kha nan luat hlei lai lo timi zong kha cu chimchih kan duh hna i Min Aung Hlaing support tu na si. Min Aung Hlaing a dotu support tu a dirkamtu dah na si timi zong kha ṭha tein khua ra ruat law na hmuhmi tangka kha na nunnak ca ṭih an nuntertu le na nunnak ca harnak an pe khotu Min Aung Hlaing tangka a si timi kha rak hngal law ra theih timi zong chim ka van duh. Kan ralkap hna a zuarmi dalan, kan mipi hna a zuarmi dalan tam tuk nan um lai kha khuachung ah rak i ralring timi zong kha ca chih kan duh hna. Tuzing ah ka chim cang bantuk in ka chim i chunzua page ah a hmanthlak zong ka post i midang zong nan post. Malaysia kal lai timi Chin pa sac ralhrang nih an tlaih i an tlaih hnu ah Ṭingṭang kainak kun an kalpi. An kaipi i a holh kha Lai holh, Chin holh ai caw caah Kawl holh kha tampi lo caah Chin minung na si an ti i sac ralhrang nih a kut ke an ṭem i zu kan hrem bantukin mei cung an hrem. A kut te pawl zong ngam si lo, a ke te pawl he a duah dih. Mipi sinah kan post ahcun ka Facebook nih a cohlan lo caah a ṭhatnak hmanthlak lawng ka post mi si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun Min Aung Hlaing nih biatak tein Chinmi a kan ral a kan doh. Kawlram le um in nan siah Chinram chaklei Kalay hrawng um in nan siah i ralring u. Thudir rafim khua rung timi ka chim kan duh hna. Tutan Malaysia kal ai timi Chin Asho Chin pa an tlaih i meicung an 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 rawmi pa hi a taksa zoh ah zong a masa lo. Minung taksa zong lo ti lo. Sizung ah chungle nih an kalpi lio ah tangka sing 30 an tlenter hna i sizung kalpi lio ah tuzing ka chim cang tu lampi ah thimi si. Cucaah Min Aung Hlaing nih a kan tlaih sual i a ralkap kan ṭingṭan lawng kan kaiter la ti ruat hlah u. A rem lomi le a chiat a duh lo bu cu a ralkap pawl nih zeitindah kan tuah lai ti kan hngalh lo caah fimkhur tein rak um u timi kha tuzang le ca chi ka van i duh hna dawtnak le zawnruahnak he. A si ahcun a dang ka van lut ṭhan hna lai i pahnihnak ah Champhai khua India ram Mizoram Chinmi tampi le Laimi tampi umnak Mizoram ah thil ṭhalo ngai a cang. Zei bantuk thawngpang dah kan theih ti ahcun Champhai khua ah kum 30 le kum ruk a pa nih a fanu kum 14 cu a vuak tawn i a vuak lawng si loin a tlaihhrem. A tlaihhrem cu a tam tuk cang i a vuak a tam tuk cang caah a ni sinah thli tein a fanu nih a chim i palek nih an tlaih tiah thawngpang kan theih. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan ṭhut kan dir ah miphun dang ram ah ralzam dirhmun ah a ṭhumi a ṭhutomi tampi kan um. Kan cungah zei bantuk thil dah a tla lai, kan fanu kan fapa cungah zei bantuk thil dah a cang lai timi ahohmanh nih kan thei lo caah nu le pa zong fimkhur hna u silaw kan fale zohkhenh thiam le ven thiam i zuam hna usih. A herh lo ahcun leng zong chuahter tuk hna miphun dang ram ah kan um timi i hngal hna usih law thei hna usih. Kan ram ah ummi kan si lo. Kan ral miphun dang Chinmi kan ti ko hna nain kan lungthin a keng lomi minung tampi an um. Raltlan a kan ti minung tampi cun an theih. Ralzam a kan ti meimei cheukhat nih cun. Dawtnak taktak a neimi zong an um lai. Dawtnak taktak ngeimi chung a kan ralmi le a kan domi le a kan fuami kan nun hrawh kan timi tampi zong miphun dang ram ah cun an um lai. Cucaah kan kawmmi minung si hna seh, kan chawnhbiakmi minung si hna seh, kan ṭhutdir ah fimkhur te um hna usih law nu le pa zong daithlang hna hlah usih. Atutan thil a can bantukin na fanu na fapa cungah a cang la lo tiah hohmanh nih kan chim kho lo. A can hnu ahcun ṭah le mitthli tlak lawng kha tang. Nizahnak le mualphonak lawng kha tang ko. Cucaah nu le pa zong nih miphun dang ram kan um chungah Delhi um kan si ah, Mizoram kan si ah, Malaysia kan si ah kan fale miphun dang fale sinin veng zia thiam hna usih law dirka dirka zia thiam hna usih. An duhnak lawng zul zong kha ngol hna usih timi kha tuzan ah zawnruahnak he ka van i ca chih hna. A pahnihnak ah Congphai khua thotho ah ngakchia kum 14 a it liomi cu kum hlei kum 20 le kum sarih pa nih a va kal i a tuaitam. A nu sinak te kha a tuaitam i palek sin an ṭai i an tlaih ve timi kha chim ka vun duh. Atutan Chinmi kan tam tuk ah Cawmphai khua ah ruahlopi bal tu thawngpang pahnih a cang. I a tampi a cang ko nain mah hi palek nih an tlaih cangmi an si. Le palek nih mah an pahnih an tlaih cang hna i mah thawngpang ko he pehtlai in chungkhar in complain an tuah caah palek nih an tlaih cang hna i palek. sakhan an um cang timi kha chim ka van duh. An case zeiti dah an siam piak hna, an dirkam hna la ti, an dir an tuan piak hna la timi te cu tumi tuami timi belte cu ka thei lo. Le a donghnak chim ka van duhmi cu khoika ram kan um tu cu kan Chin ram ah ummi kan si lo, Kawlram ah ummi kan si lo. Miphun dang ram ah ummi kan si tikah an fel an ṭha ti zongah mi fel lakah misual an um ve i misual lakah mi fel an um bantuk in ai cawmi miphun sinah a ṭhu dirmi kan si tikah fimkhur i zuam hna usih law a hlei nu le pa rian a si timi zong kha ca si ka vun i duh hna. Ralzam dihlak nih mah bia hi a ngei lo ngei lo in ka lungthin ah nunpi hna usih timi zong kha van ca chi kan duh hna. Dawtnak he ka chim si cu. Okay, si cu dang ka lut ṭhan hna lai. Palewa. Palewa lei hi atu ah thawngpang van chia ṭhan. Palewa lawng si lo i atu Rikhodar le Zokhawthar le India le Chinram pehtlaihnak ah pehtlaihnak ramripi cu India cozah nih a kan phih piak ka chim cang. Atu ah Palewa lei zongah ramri an phih ṭhan cang. Farkawn lei zong an phih nan theih. Atu cu Palewa lei zong an phih ṭhan cang. Palewa lei zong ralzam tampi ralzam ding an kal lio ah Assam Rifle pawl nih an khir hna. A ruang cu Ukatha tel Ukatha khuabawi pakhat catial piak na tel loin India ram ah lu kho si lo i chuah a nga ti lo. Lawngtlai District Lawngtlai District le atu Paletwa ramri ah Assam Rifle nih kai an tuah cang i hmun hnih ah duh paoh in luchuah nga ti lo timi kha thawng an thanh. Mah thawngpang hi a thei lomi zong tampi kan um sual lai. Mah zong kha mipi nih kan theih a herh i kan hal hau. Assam Rifle pawl tu an strict thluahmah cang, India cozah strict thluahmah cang caah zeitindah mi Chin mipi he India ram ah kan lut kho lai, kan chuak kho lai timi he kan tuaktan zong a hau i tu ah Zoro le student India student pawl nih a si kho tawk an i zuam cuahmah lio si. A rauh hlan innka zong cu an van on ṭhan lai tiah ka ruah. Asinain mah tu thil an tuahmi zei ruang dah a si ti ahcun zeidang si lo Myo Aung Hlaing ca Myo Aung Hlaing in an ṭuanpi mi kha si ko. Myo Aung Hlaing cu India nih a bawmh, Russia nih a bawmh, Taluk nih a bawmh. India nih tu ah Myo Aung Hlaing a mipi zam kho ti lo ding le Kawlram i chuak kho ti lo ding in Myo Aung Hlaing nih thlanglei Kawlram le Rangoon le airport in a phih. Chaklei ah India ramri vialte India cozah nih a kan phih piak cang. Cucaah kan lam hi a pit thluahmah cang caah Chinmi hi kan fimkhur taktak a hau i pakhat le pakhat zong hi kan i dawt caan a za i pakhat le pakhat zong ral kan do ṭi a za cang. Miphun dang ram ah kan duh paoh kan lutchuak kho ti lo tu ah. Atu ah India ram ah va phai lei dah ti lo cu luchuan ah a har tuk cang. India ID ngei dih a hau. Cucaah kan fimkhur taktak a hau i kanmah le kanmah miphun dang ram kan um zongah kan i dawt a hau. Kanmah le kanmah Chinmi cu a tlawm tukmi kan si. Miphun dang bantuk ah tammi kan si lo. A tlawmte kan si. Cucaah kanmah le kanmah kan i dawt lo i kanmah le kanmah kan i ral ahcun miphun dang ram ah kan mual a pho lai, miphun dang nih a kan nek chinchin lai. Zeitindah kan i back up lai, kan i sersiam lai, miphun dang ram ah zeitin kan i dawt lai timi tu kha kan lungthin ah chia cio hna seh timi chim si ka van duh i India ramri tu ah India cozah nih a phih thluahmah cang timi kha chim ka va duh. Asinain nan lungre a thei tuk hlah seh mah kong pehtlai in Zoro nih a si kho tawk tein rian a ṭuan cuahmah lio si i hma a lak cuahmah lio si timi zong kha chim si ka van duh. Okay. A si ahcun a dang ka van lut ṭhan hna lai. Thailand. Thailand Thailand cozah nih Kawlram ah cuhlan ah mei a pekmi hna le mei a zuarmi pawl kha a phihkhanh dih cang hna. A phihnak hmun pawl hin Tachili le Paya Thozu le Myawaddy hmun thum ah hin phih. Zeiruang dah phih ti ahcun atu lio kan ram boruak he pehtlai in online chungah li rianṭuanmi an tam tuk an um. Li rianṭuanmi tam tuk an um tikah Taluk cozah nih a phih piak hna i solar zong hman nga lo, a dangdang zong hman nga lo. Internet line zong zeihmanh hman nga ti lo, a phih piak ve hna. Online chaw zei bantuk dah an tuah an tuan ti ahcun an tuah ti ahcun datsi te pawl petrol te pawl kha li le vei in an zuar an vei caah Taluk cozah nih a phih piak hna tiah thawngpang kan theih i mah kong he pehtlai zeidah van pe chih ti ka duh ti si ahcun Myo Hlan Kawlrampi hi Myo Hlan ruangah zei pawl a rawk thluahmah cang. Mipi zong kan rawk. Company zong a rawk thluahmah cang. Cun inn le lo zong a rawk thluahmah cang. Kawlram cu rawk le pan cuahmah lio si. Myo Hlan zong a rawk thluahmah. Kan inn le kan lo zong a rawk thluahmah. E, teinak lei kan nei cang, kan nei cang tinak kha si ko. Timi kha van chim chih ka duh i a donghnak lei ah Myo Hlan hi zei dirhmun dah a phan cang ti ahcun atu tlangcung hriamtlai le Kawlram mipi hriamtlai nih Myo Hlan nih zeitluk tiang dah an naih khawh cang i zei level dah kan phan cang ti ahcun Naypyidaw Myo Hlan i a umnak Min Aung Hlaing a ralbawi le a ralkap le amah a umnak Naypyidaw pawngkam tiang mipi ralkap nih an nam khawh cang i an phan cang. I tanglei kahdohnak ahcun Min Aung Hlaing lak awk a tlak ti lo i a ralkap an thi tuk cang. A ralbawi pawl hna 50 leng an tlai cang hna. Ralbawi sasawn si lo, Bothum i a cunglei pawl minung 50 leng an tlai hna. Cun a thongthong i an tha cang hna tu ah. An nupi le an fale zong an thami le an nawnmi an tam tuk cang. Le Min Aung Hlaing sungzatlaknak lawng te pan cang ko mipi kan thazaang ter awk si lo. Vanlawng belte hi ngei a ngei caah hin vanlawng le jet fighter way ṭhawl nih hi a kan den kho i a kan ṭhuat kho tuk caah hin Min Aung Hlaing tu tiah himnak si. E Taluk hi US zong nih a zuam cuahmah lio si i a dangdang ram a phi cuahmah Taluk zong US nih warning a pek cang. Warning a pekmi cu zeidang si lo Kawlram kong he pehtlai in si loin thil dang ko warning a pek. E Taluk zong hi a Kawlram cungah rianṭuanmi hi tu US lei in kan pale pawl mifim Chinmi Laimi nih US cozah zong an ton cang. Zeidah na ruah timi kan thei rih lo. E Min Aung Hlaing a tlak khawhnak dingah an tawnmi kha si ko i kan Meo Donald Trump sin hi ruahchannak zong a um kho ko a um ko. Min Aung Hlaing nih Donald Trump, Donald Trump nih India, Russia, Taluk hi Min Aung Hlaing bawm ti hlah ti i a ti hna ahcun an dai ko lai tiah ka ruah ve i datsi te pawl vanlawng datsi jet fighter petrol datsi te pawl a pek ti lo i petrol te pawl supply an tuah ti lo ahcun Min Aung Hlaing ca cung le kahdohnak a tuah kho ti lai lo. Kawlram chungah vanlawng datsi um lo, jet fighter datsi um lo, petrol datsi um lo. Taluk le ramleng ah cawkmi lawngte a si. Cucaah datsi pawl an phi piak kho ahcun a zeipipa kha tuah kho ti lai lo. Capo nak in ka ṭhu tiah ka ṭhu, ka dir tiah ka dir hei ti pawl khi mah bantuk minung ah kha cang te lai timi kha chim ka duh i kan thazaang der hlah seh, mipi kan lung ṭhawng ko seh, kan tei lai timi tu kha tuzaan lei ah chimchih ka van duh i nan lung ra dong bak hlah seh timi kha. Chimchim ka van duh. Ok si cun Thantlang le Falam hi update awk a um lem lo. Tuzing ka chim cang bantukin Falam cu 268 ṭakongpi kha an nam an nam kho rih lo. Thantlang sakhan pali hrawn tangmi kha an do ko an do kho ve rih lo. Khakha Falam le Hakha Thantlang kong pehtlai update ka tuah khomi si i teinak an hmuh khawhnak hna Pathian sinah thlacam hna usih law bawm hal ko hna usih timi zong kha sawmchih kan van duh ve hna. Okay, CC operation zong an thawk rih lo. A rauh hlan an thawk ko lai. Timtuah nan ngei chung lio si timi zong kha mipi sinah tlawmpal update tuah chih ka van duh i siseh tuzang lei kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law thaizing zingka tu ah thawngpang thar um sile update khawh kan van zuam te lai. Tuzan The Chinland Information page in kan tong te hna lai. Ka YouTube nifatin te thazaang ka pekmi le subscribe ka bawmmi na dihlak cawlawng tampi ka ngei. A tuar lomi zong nih YouTube channel subscribe tu kha rak kan philh piak hlah ti ka bia ka dongter. God bless you all. See you.